ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯟꯑꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯆꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯨꯆꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯀꯧꯈꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯕ ꯍꯣ ꯍꯪꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤꯌꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯣ ꯍꯪꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝꯅꯤ ꯑꯁ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯡꯍꯧꯒ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯈꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯙꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯕꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯛꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯀꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯆꯥꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯁꯪꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯦꯗꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ
asumna wari sana sana asum satlingai ibu sautu thengnari maruda ibu chauna oja mai ba oja thengna ba thongwa tan sareda ahai kaidoragin hi adu ta hari duba oja ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯂꯨꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯔꯧ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯈꯤꯛꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯗꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯚꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯧꯁꯤꯗꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯐꯅꯅꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯅ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯗꯣ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯥꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯦꯝꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯐꯨꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯈꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯠ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯩ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯗꯣ
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯑꯍꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯗꯗꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯗꯗꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯄꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯩ ꯍꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯌꯨ ꯉꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯃꯦꯈꯥꯏꯒꯦ ꯄꯦꯠ ꯃꯦꯈꯥꯏꯒꯦ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯧꯔꯛꯑꯣꯗꯅ ꯁꯦ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯨꯝꯐꯨꯒ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯐꯨꯅꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯇꯤ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯗꯥ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯍꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯂꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ इबेमा लेकाई पुख्रीदा मी अमा सिहौई हाई अदु येंबा चलिबनी हा करिनो हारिसिबो आसी हाइदुना लेबिसु लागली मसिदगी लेकाई मियामना नुपा अदुबु पुख्रीदगी लौखटलगलगा कनानो हाइना येंगलुबददी नावबो ओइरमले लेंबिदी ओइरमलिबा मौ अदुदा ग्यान अदुमक मांख्री नुपी खरना लेंबिबु इसिंग थादुना ग्यान लांगनबा होनरी अदुगा नाकन अमदना लेकाई मियामना असमना ngangnar'i madudi ngarang samjaiga nawbaga khatnakhibani maduda samjaina haikibado haiduna ya langnar'i makhoina khanki nawbu hatlibasi samjaina but thajinduna hatpani haina khanki masidagi lembidu wakhal lakle adubu lembidi wa ngangba thokidrei nawbu kolaga kanna kapli
Masidagi lekai miyam du samjai gi yumda haunaduna lakli masidagi miyam aduna samjai gi sumang da leplaga lauri samjai hai samjai asumna kaubadu taraduna samjai mapanda parap tholaklaga mangon da leplaga mayam kedobu yorgi hobi lakpi ga sibo asumna hambada lekai han amana ibungo angang aduna kitang ngang chai khibagi damaktabu minungsil lektana hatpa nang aikhoi su hatawri ni ha hai mi hatpa ngamba phataba maiba kayune hana hadisibo aibu phamen amta tadrene nati asumna samdaina wa haiba loidringai miyamna masigi mi hatpa maiba si hatu yum mai thagadabani haiduna kanna launar aduga khamba yadana samjai gi yum ado mai thaba hori samjai su miyamna yamna thina phuraga leikai dagi tanthoki upai leitraba samjai bek ama yalaga leikai ado thadok lamlaga chakkhri aduga leikai aduga thangnaba leikai amata changjafam loduna leikhi samjai na leiriba yum aduda magi wari pumba likhi aduga samjai na yum aduda hairami matam khara leige aduga ai lande haiba khanghalaba matung amuk chakkhige hairami asumna hainaduna yum aduda leikhi samjaina changjafam loriba yum adugi mising adugadi mahakal leiminati yum hongkhiba hingkhol amagi yumda mahak matomta leirami asumna leirakpada samjaina leikai adugi layok tilokpa kaya torokpada leitainaduna nungaina leirami adubu samjai mage leikaida laban khumba pablami samjaina khalami amuktang di khullekai adu magi makhada thamkhini mangonda ikaiba pikhiba mabu asum arang khangdana tamthina phurakkhibagi laman khumkhigani haiduna chapjungna khankhi asumna haukhibana sahi ama haukhri nomonumit ama nungdingi pung ahum makhai tarakpa duaita kairel mayumda sanhoigalai kairel masagi sahi kungani pan suri mahak laitingi maramda yamna thajaba lai sanaba amati leiwa mantra si haiba yamna pamjaba misakni mahakna sanhoigalakpada mamanaba tomba thingnabadagi san seli haibadu kautokpa makhai kairelga tombaga wari sari somdana sanadu amaiba samjai leiriba yum adugi hingkolda thariba mana masing ado sari samjai san aduna sariba ado uri adubu samjaina san ado tanthokpagi mahutta asomna hairi kanagi sanone aina saurabati natayama sariko asomda kaireldu san karai chakre haiduna thirakle haiba karai da mukcha khamjanone masigi mahapapi gi sandubo masigi sansina aise yam lakni he asomna ngang tuna thirakpada samjaina lauribado tarai kairel prap changsilai aduga san atu pusing thokli maduda samjaina prap changsilaktuna hairi hai sandu phajana senriba karigino ha nati nangi sanasina aina thajaba mana masing singsi luna jathokre haiba ibungo nang aina harisini hei asomna hairak aduda kairelna makhut unaduna amaiba samjaida oza aibu ngapiyu imanaba amaga wari saringa ikhanghaudre kairelgi thagulon bibar asida samjaina yareda ai karisu saudeda aduga haibegi wani karigi saurdagi fare chacharo asi hairamaga sangkhiga tawbada kairelna oza karigumba mata ha kari torabagi hayu apambadu hekta hayu tanasine oza aina haige khallisi kuirabani ojana yar oidra haidana sum haidana leiraba hoine adubu haironi yagadaba wa oiragana yathok sungaidana ha hoi oza ai haijarage oza aisu amaiba tamningi amaiba tambiyo haibabu yaroidabro oza yababudi karigi yadani aduda ato nangdi angang suwedi ado karigino nangna amaiba oninglibadi ha oza ai ason anagi mating pangbase yamna pami oza aduna ozana ingonda mahaisingdo pibiraba matung ai aranba lambidane khakpu sinjaro oza maduda samjaina wakal ama khalaklaga hairi o fare nangna du yorobanina ai nangonda sanging ama tawgani aduga aigi mating ama panggadabani ngamgadro nangbo oza
ai thawai sikalabasu wajaki matingdo pangani asi haiduna wasaklami aduga changyeng adugi damaktasu hoi haiduna yarami maduda samjaina phare phare hayengse nang aigi nakta lakpa ngamlabadi hayengdagi amaiba tambiba hawragadabani phare phare nangsu thenglani yojaro hoi waja adudi ai amuk chalukhige asi haiduna kairel chakri maduda samjaina khalhowi kairel nangi matingdagi aina pangthokningliba thabaksi mai pakpa ngamlagani asi khallaga momon noktuna imungda sangki asumna matamdu hawkhibana numidangi matam yoraklei matamdu mayam punamak numidangi chaksa toknaraga tumnakhiba matamni kairel magi phamungda nungaina tumli asomdana amaiba samjaidu hingkhol matonda leiriba wapan aduda but sanaba horaklei wapal aduda samjaina leimaida phamthaduna but kokthokpagi lairon kaya sonba horai asomna tarakpada samjaina leiriba wasingado kanna hairaklei aduga asaba nuksina samjaigi masada yeiraklei masidage samjaigi matungda kanagumba ama leptuna leirai maduda samjai mamaiti onsindana hairai hai tabra hayengdagi aigi inaksida amaiba tamba lakadoriba kairelda awaba khara piyu nangi akiba saktamadu uttuna khara kihal khangalu aduga masa sokpadi yaroiko chalo ai nangbu ngairamge asumna mana kauriba thawai aduta hairba matung thawai ado kanna amuktang nuklamlaga mangkhrei somdana kairel nungaina tumli tanja aduta thongnaw romdagi nupi khojal amana aibu amukta kanbiyo haiduna kanna lawbato tarakhi madu tabada kairel tumlambadagi mikap thorakhi aduga khojal ado tari masdagi kairel panthadana phamungdagi sat kumthaduna thongnaw aduda hangdoktuna yengli adubu kanasu udi tanja aduda magi tungda kanagumba ama phat chenkhi maruda kairel tu sungkhiba khanghaudi masado swai laukhi maruda kairelna kananone khanduna tungda tapna onthokduna yengli adubu kanasu karisu udi magi kagi thong adusu londuna adumak leiri asumna khanduna koyeng yenglingai amukasu thongnaw romdagi kairel bu kawrakhi maruda kairelna thongnaw lomda sat onsillaga jenglakpa adudadi ure thongnaw adugi wangmada mamai nakan nama maina sathikkhibagi katheklaba mamittagi leptana i tarakpi akiba saktam ama kairelda munna yengluga leibado ure maruda kairel su kiman khibana masa ado thak nikpa makhai nupi aduda mifam hongba ngamtana yenglaga asumna machinda tapna sori kaino sibo ai ngasi siba tarba toisibo asumna murum sondun leiringai asomdana amaiba samjaina leiwa mantra kaya sonduna but adubu kauri asumna kaurakpata somda kairelgi mamangda leiramba but ado karisu taromdana mangkhrei asumna mami samkhiba aduda kairel sor sangna honto aga huis ai siramnida mangkhra maleni makha tanaga kari amuk torkadri bijano asi haiduna amuk tumthakhrei somdana but ado samjaigi manakta laklei masidege samjaina lai ado loisillamlaga imungda sangduna pothakhi asumna matamdu hawkhibana mathangi nongali masidege kaireldu ayuk nganta hogatlaga iruja maithajaraga amaiba samjaigi manakta satnabagi tamak parap loisilli masidege samjaina sambal semlingai kairel parap lai aduga samjaigi manakta sangsil laktuna ngarang thokiba khudimak tamlari maduda samjaina hai karisu toroine nang ngasidagi amaiba tamba hauradabani walu tabada kaireldo yamna harau jarami masidagi kairel amaiba tamba horaklei samjaina takpaga takpaga angakpa mawongda takai kairel su pamjana tamlubana karino yamna thuna hairakli samjaina lai sanaba lai tanthokpa amadi atopa ahenba sanga phawba onba ngamnabagi leiwa asina singba angakpa mahai leiwa kaya akhakpa leitana tambirami kairel su angakpa phangna hagilai asumna sahi amagi matungni kairel
ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯏꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯆꯨꯊꯦꯛꯇ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯊꯣꯛꯎ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯎꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯟꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯪꯂꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯝꯕꯜꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯈꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯟꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯀꯞꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌా ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯧꯍꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯥꯋꯩꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯎꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯃꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯐꯤꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯨꯟꯈꯤꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯛꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯇꯝꯅꯔꯝꯕ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ
ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯗ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯥꯒ ꯂꯝꯕꯥꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯜꯂꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯂꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯐꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯇꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯃꯗꯣ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯍꯥꯟꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ
isingda mantra ama sonduna saisillai maduda thawai ado samjai gi chaibi chaithing adugi saina aduna kanna lauduna kairel gi manakta laktuna pau khudimak tamli asumna matamdo haukibana mathangi ayukni kairel sagul tongduna samjaina hana leiramba lekai aduda laklami lekai adugi mising adusu ngarang ngahan toroklamba sabta adugi maramda wa khanarami taja aduda kairel joksillatuna lekai miyamda lekai asi awaba taragani haina hairakhi maruda lekai miyamna nangbu kanano haina hanglami maruda kairel su magi masak taklami aduga lekai asi awaba taragani khangbadagi lekai asigi mating pangba laklibani haiduna su hairami asumna kairel galunena lai khoiramnaba sem sari asumna lai khoirambada sangadaba potchai kaya langnami masaki matung kairelna lampak aduda angang pamasugi lei ama koina sauna singdami asumna lai khoiramnaba thorang sem saba loiri asumna matamdu haukibana numidangi matamni thabalsu yamna phari adubu khanghaudi adu ngalamba thabalgi mangat ado amubu lechil mapai pairaktuna kupsinki maruda miyam ado ngaktuna koyeng yengari maduda kairel su upu phumlamba lampak mayai aduda leiwa kaya sonduna lai khoiramba horaklei tanja aduda nong khakpa lawsu horaklei somduna upu manungda tumlamba but aduga laimu tinmu kaya ga loinaduna lekai aduda landana bugitamakta lakli masidagi lekai aduda landaba horaklei kairel su magi lai angubo mayam ama kauthokuna akanba mongda lanthingnari lai singado lai amaga lamban aduna akanba mongda lambanari aduga upudagi tumba hawallakhiba but adudi samjaina hi yai mayam ama kapsin khibana mapangan atuki matik kalli upugi lai aduna kairel na soliba laiwa ado namkhaiduna kairel bu phuba horaklei kairel laimaida taduna saina khangli masidagi kairel na laiwa sonduna singlamba lai adusu upudagi hawallakhiba but aduna namkhaiduna changlaklaga lekai miyam ado otpa neiba horaklei masidagi atai laimu tinmusing adusu lai ado lansinlakpa ngamlaklei adubu lai adu lansiduna changsinlaklabasu kairelgi laising aduna miyoi basing adubu soktanabagitamak tinmu laimusing aduga kanna lathingnarami tanja asida kairelna wakhal ama khanglak laklei kairel sagol thauduna mafam adudagi thokhrei masidagi upu manungdagi but adusu kairel bu tanaраklei maruda kairel su yamna wana sagol thauna mantra kaya sonduna but aduga khanna adum lakli asumna lakpana kairelna upu lawuraga halakpada lembigi thawai aduga thengnakiba mafam ado yoroklei maruda kairel sagoldagi songtharaklaga phamthaduna leiwa sonduna lembigi thawai adubu kaurai masidagi lembigi thawai adu laktuna kairelda he amaiba karigino nangna ibu kauribadi asi haiduna hangi maruda kairelna aibu tanarakliba but asiga lamba nabiyu haiduna khoidumduna haijakhi asomna hainaringai upu manungi but ado yaukshallaklei tanja aduda upu manungi but aduna lembigi thawai adubu yengduna lei somda lembidi but adubu ubada akiba phawrami masidagi lembina he amaiba but asi nangna ifamdagi munduna pukhraga ngasina karigi awaba tarba matamsidana aingonda karigi hairi asi haiduna lembi yamna saurami maruda kairelna he thawai nangna aigi mateng panglabati nangna pamliba matengdo aina sodina pangani asomna hainaringai but aduna kairel bu hadanaba honaraklei tanja aduda lembigi thawai aduna but aduga mayok naduna amuk phunaba hawraklei amaiba kairelna lembigi manakta lakliba asigi maramdi lembisi matik mayai kanba thawai amani aduna mahaka lamba tawhange khanduna laklibani adubu upugi but aduga lembiga phunaba aduda but aduna lembibu laksinba asum helaklami masidagi kairelna nungda leiwa kaya sonduna but aduda asum thombadagi but ado mapangan halaklei masidagi but ado lembina laksinba ngamlaklei but adu wabana loirami tanja aduda makhoiki manakta amaiba samjai laklei aduga but adusu amaiba samjaina upu aduda amuk phajanki aduga kairelda yamna saurami
ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯠꯅꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯨ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯌꯥꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯙꯥꯅꯥꯎꯕ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯄꯨꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯄꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯕ, ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩꯔꯦꯜ, ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯛꯂꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯟꯊꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ, ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯤꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯩꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ, ꯍꯩꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯞꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ, ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯪꯒꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯣꯟꯗ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ, ꯏꯁ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ, ꯏꯁ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯅꯨꯅ, ꯇꯣꯟ, ꯇꯣꯟ, ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯣ ꯇꯣꯟ! ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯇꯥꯎ, ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ,
nang pura pumi koi bungo maduda tona magi mangda ukriba sing ado tamli maduda tanuna hera mataw karisu khaluno makumang haibado oiramni hoini aduda wadu makha taraktingai da tanuna asyar se kaidorage kayim khaluno lawse kande adu sharupudi losilo sakchana ba ma chalusi asi hanaduna makhoi sakchana ba satki asumna matam du hawkhibana numidangi matam oiraklei tanja aduda kairelna magi hingkhol matonda lewa kaya sonduna lembi ki thawai bu kawri maduda lembi su akiba sabtra amaga lonena lakli tanja aduda kairelna leiriba mafam mato mina kappa lawpa amasung kanna nokpa asaba nungchi sitpa asigumba makhal mayam ama tawraklei mokol mayam aduna mafam mato ngaihakti punglang langli aduga ikhang khanghauduna ichik chikhrei maruda kairelna ure madudi magi mitmang maktada phingok setpi masak matau jamna changkholapi lembi ki thawai ado lakli maruda kairelna he thawai nangi wari pumbado liru ai nangi mateng panglagi asumna haibadagi lembina haukraba wari singdo liba hori nawbal leitraba matung mayamna nawbal leitabagi mathau mangam pangthokli nawbal leitabagi asni nubitni maniga thoithoiga nawbagi yumda lakli maruda manina minungsi yamna chawba saraduna itaw kari matong nang tawribasibo nang leitrabadi khoi sei ihang hangauragani itaw thoithoi itaw nawba sei aikhoi bu thadokuna chakhreko maruda thoithoina itaw kari sukhulunu magi laibakta asumna thu tamlambanani asupna mani amati thoithoitu tat kaya torba matung manina ibe malembi se yamdi yamre sel se pairo lising tara khaktani da paisilu itawgi matingni asumna matam khara haukraba matung mani amati thoithoi lembi gi yumda itat tatana lakli lembi di yamna hainaramdi lekai minasu wakhal lana uba hauraklei nongma manina ibema lembi ibemo yum sibo kanasu leitaba jalane lembi parap thuraktuna lembina tamani kakhatpiro kari leirage maruda manina kaisu leiteda ima nabigi da chatlubani lambi thoena sum changlakpani da maruda lembina adu tamani nangna sita lakpasi leikai mina phatna khali yarati nang lakpasi wadu haibal lojingai mani lembigi manata khitang changsellaklaga manina mina khankibado nangna yamna nungaitragana ngasi bani chakhrase wadu tabata lembi khonjal khara wangkhana tamani nangi sidi aigi kanasu leiti haidana usachibara mani mi usitaba minu amaga loinana manina ibema ngasi kiti chatlage darling asi hairaga yamna kalemna sakhi maduda lembi mathau moidu prok chakpa makhai sauna yengdu lehori asumna matam khara hauki manisu lembi gi manakta lakpa do matam khara lepraba matung nongma numidang wairamgi mamsillaklapa matam mambana mi masak khanglaktraba matamda lembi do kaithel halakli makutta injang mana masing khara khaw amata haptuna yalaga parprap asum lakli mathanta nati mane tharosu yauri adubu mane tharoga makhoi anina laklibado yum khara lanna taba mi ka hena satnadaba lambi amani matam thenjilakba aduda lambi aduda samjinduna laklibani maduda tharona hai lembi nangbu nathanta leibasibu nungairibrane aisu nangena nakta lei haibagi wani kayam kuina leironi hoi ni aisu ima babaga wari sanari handak lakliba ningthokaba numitaki ipamda chatlaga leirogena khali asumna wari kaya sanaraga asum chatminnaringai makhoi gi tungdagi phi amuba setpa mamai amuba kuppa ama lembi amadi tharogi manakta prap laklaga utup amana tharogi makokta kantharaki maduda lembi su khangduna amuktang kanna lauri maduda khangautana lembi gi matungdagi nupa amana amuk lembi gi makok aduda utupna kalakpadagi lembi do wakhal adumak ta khidrei asumna matam du haukhri ahingi pung ani tare
ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤꯈꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯣꯟ ꯇꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎꯃꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯁꯥꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯁꯌꯦꯟꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯄꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦ ꯁꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥꯅꯦ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯐꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯇꯣꯟ ꯇꯅꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯔꯒꯅꯤ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯖꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯩꯍꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯑꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯇꯅꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯅꯨꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯁꯦ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯆꯦꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯇꯤ ꯋꯥꯟꯊ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯩ ꯁꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ
थोरꯛꯂei तांजा अदुदा मनीना अंगुबा फी सेटपा अमा थोंगालोमदा चटखिबदो हाइफेट उहोरी मरुदा मनीना करिसु खल्लुदना थोइथोइ ngaiko haibani nei chamina semi asi hairaga tanakhi maruda magi mamangda satliba aduna asumna lauri mani kitang tuna lao asumna laurakpadagi manisu kanna seli asumna selakpana mani thoi ki thungal joroklei maruda manina kayuni itaw thoi hoigi thungal sidi lulaga leirine asi khallaga get adu hange hek tawbaga mani ge lengjumda kanagumba amana tunglomdagi yalakli mani masa atu thak thak nitli aduga mana tamna orthoraklaga jinglakpadadi kanasu leiramdi maruda manina amu onsilakpada uri magi mitmang maktada masam mana ipha phabi mamai mabit ina pungang ngangbi nupi ama leplaga leiribada uri madu hek ubada mani amuktan kanna laramlaga mayum lomda leijabi thaduna selai maduda amakasu khudi thichanduna upsillaga turi masidagi mahakna tapna jengkhallakpada uri madudi yamna tamthina soklapi nupi amakhaki sakpham amana longthek thektuna tapna lakli madu ubada mani phuk hawalaga thoi hoigi yumlomda amuk kanna selakli matam asida nupi amana yamna khakna nui ngasidi sodina khanglagani sadan basingna sa singbu karamna hatpa asi hairaga kanna noktuna manibu tanarakli masidagi mani thoi ki konthong yoromdaida amukasu turi hadakti kanagumba amana singkhibagum manido sor laktuna singkhi masidagi mani gyan adumak mangkhri ngaihakki matung manina gyan tarakpada mahak noba pambi amada makhongdo onthoknaraga yalaga leiramkhi maduda manina kanna lauri adubu kanasu tadri manigi matau uraga manigi mamangda leiribi sapham kairabi nupi aduna kanna nokli maduda manina nang kanano aibu asu olibasi nang kanano asomna hanglubada put nupi ado masagi ningthi jaraba sapham da onthoraklei maduda manina o lembi nang ore lembi ai lale ai thawasti kanbiu ai am lankhre maduda lembina ai na haikitra nakoi amata lema tharoi haidana asopna hairamlaga lembi akiba saktam ama amuk onthoraklei maruda mani upai leitrei masidagi mahakna itaw thoi haiduna kanna kaurakli asomna manina kanna kaurakba aduda thoi kauribado mangoi hawai tari adubu adumak tumthakrei mathangi nonga lei thoi masa sengdokpa thorakpada mi mayap ama yomsinnaribado uri maruda thoina kari tawrabano haiduna yengba changsilakli maruda mahaksu uri manidu masa aduna noba pambi mathak aduda pallaga leiri makok aduna leimaida taduna leiri madu ubada thoido kibana masa do thak nitli siribadu thoi hoigi hingkhol matonda hoba noba pambi dani asumna manigi mathong mangam pangthokhraba matung numidangi matamni thoi du tumthaba yadri manigi phibam ado mahak uduna leirami asumna hokibana ahingi pung baro sapsana tari tanja aduda magi kangkhada kanagumba ama leibadawna tori maruda thoina kina kari leiri bajano haiduna yengli adubu karisu leba udri adubu thoina nokallakpadadi magi phamang aduda masam mana ipha phabi sapham kairabi lembina thoida munna yenglaga leplaga leibado thoina uri madu ubada thoi khakrek khangba makhai phamungda chongkhatli maruda lembisu chongchillakuna thoi ki mangaksam aduda melai maruda tawriba do thoina masa matomta makhut makna machine jaba oirami marudagi thoi magi kagi thong ado hangdoktuna senge tawri adubu thong hangbadi ngamdri tanja aduta thoi ki matungda nupi amana khakna noktuna lepli thoi kiman khibana khonjal thonga lawba phawba ngamdri masa ado taksinduna khangli maruda thawai nupi aduna lembi ki khonjalda asomna hai thoi nangbudi aina kanbigani adubu hayengi numita
नखोइना तौखिबा फत्तबा खुदिमक लेकाई अदुदा खंगहल्लु नत्रबदी नंगसु मनिगी मिहत अदुदगी हेना तमथिना हाटकनी आसी हायरमलगा थोइथोइगी थबाकता साफु कन्ना कौरमलगा मांगख्रै मतमदु हौख्रै मथंगी नोंगाले थोइथोइ फमुंग मथक्तगी फन चोंथरगा कदाइदगिनो खंगदे मनाक्ता फी अमा लेरिबदो पाइख्रै अदुगा महाक लेंबिगी युमदा लागले मदुदा थोइथोइसु उरे लेंबिगी सुमांगदा क्लब की सेक्रेटरी मैरा पाइबी मयाम अमा लेंबी हलक्तबगी मयाम वातानरिबदो उरे थोइथोइ करी खल्लुरबनो खंगदी मयाम ममांग अदुदा संगसललगलगा नावबा हाटखिबा लेंबिगी मफमदा फत्तबा खनखिबा लेंबिबु हाटखिबगी वारिसिंग अदो मरिक सुमना लिरकली मदुदा लेंबिना इनखिबा फी अदुसु पुथोक्तुना तसेंगना मखोइना हाटखि हाइबदो उटली मदुदा तोनगा तनुगदी पलमदी पाउदु ताबदा नावबगी मयामबा थोकपा तोमथिन साउखिबना वारी अदो फजना लोइना फावबा ताजिङै थुथोइगी मंगक समदा चपसिनलकले मदुदा तोमथिनना लेंबी कायदा लई हायो लेंबी कायदा लईगे असमना हंगलुबदा थोइथोइगी मंगकतो कन्ना चपसिनखिबना वा ngang थोक्त्री फी अदुसु थोइथोइना थादोकपगा पायदुना दुम चटख्रै थोइथोइ मागी खौरिदा कन्ना सपखिबना थोइथोइगी थवाई थाख्रै थोइथोइ सिबगी मतंगदा लेकाई अनिदो खन्ना सैनबा यामना थोकलमी मसिदगी तोमथिन पुलिसना फाखी सही मंगा कैसुम संगदा लैबा ताखी असमना था अमगी मतुंग तोन तनु यु थकली बाय तनु थुथोइगा मनिगगी खुसिदु याम नुंगाइतेने बाय तोन कैसु खलुनुदा मखोइगी लाइबक्ता तमलंबननी बाय तोन अदो इताउ थुथोइदी मयामना हाटखिबने हाय बाय तनु तौनी याम चोपे मनिगा थुथोइगा से याम चोपेबा अदो मखोइ लेखिदबसु खरदी कुइरे अखोइ अनिददी कैमता लातिने मताव कैमता खलुनु अखोइनिददी कैमता तौब ngamloida असमना मखोइना फमदुना वारी सानरिङै तांजा अदुदा मखोइ अनिगी नाकंदा नुपी अमना कपगी मखोल तरकली मरुदा तोना करानो करानो हाइबरी मी मरुदा कपली बदुबु करानो तानिंगदे चलो साइदा कपुचो असमना हाइबदगी कपदो असम मसुम हौगलकलै मरुदा तोनुना ngaiko ai yengese asi hairga jinglakpada nupi ama uri nupi aduna khut tasinduna phamlaga kapliba nupi adugi manak nakna sangsillaga tanuna kanano nangbo mafam masida karamna leramlibano asi hairga nupi adugi lengjumda pairori maruda nupi ado akiba saktab amana tanuta khangyeng jinglakpada tanudo woi ma hairga khangchong chong thorai maruda tona ita kedorage asi hairaga sensilli maruda tanudo sor thabet thabet holaga bhai bunne nupi se bunne asi hairakpata tona kainumi taw wakhalam ka tawse tanudi kiman khibana wa phajana ngangba ngamdri makoi anina onsinraga leplingai lembina akiba saktam amaga loinana makhut masa mang ado thek laga hek tabada hangoiba minuk amaga loinana makoi anigi manakta sangsilai maruda tanuna itaw lembi ne itaw lembi maruda tona kaino lembi ge khoina hat khabadai ne asi hairaga tanuna jingliba maikai aduda tona jinglubadadi uri makhoi anigi manak tamna lembi akiba amagi saktamda makhoi anigi manakta sagla ibado uri maruda tanu amati ton laijabi thaduna seli maruda makhoi anigi mathakta thawai aduna noktuna pairi tona upai lerori khanbadagi mana khangba thongal amada makhoi ani sensilai maruda lembina thongal adu lanchillaga sangi hek tawpada ngamdri anumak lehori makhoi anina sangle iba thongal ado luwangi thongal oirami maruda tona mama akhoi ki thawai amukta kanbiyo khonjal adu tabada luwang ado tumlambadagi haugallaklaga imungdagi thoraktuna makhoi anigi mateng panglami luwangdi loina khangle makhoi anisi thawai amana hatgadabagi tanarakle haiba do mahakti khangle luwangsi amaiba amani aduga tongi su mama thokpa oirami
luang mamit uisinlaga leiwa khara soli aduga ton tanu makhoi anida nanthabiri luang na hai nakhoi langanu thawai ase satlu haiba yadre ai amukta tanthoki ge ko nakhoi imungna sangkhro luang thongal da thoraklaga lembi ki thawai ga wari sanaraba matung lembi bu luang na sabi chaithing piduna tanthoki masidagi luang imungda sanglaklaga ton thawai asina nakhoi anibu puraga chatpa pamli masi kari maram gino sengna hayu natrabade ai noibu kanba ngamloi wadu tabada ton tanu kaplaga thokiba wari singa to likhi aduga makhoi bu kanbiu haiki maruda luangna phare hayeng nungang sei nupi aduna phungkhiba mafa maruda satlaga mabu mafa marudagi hendokpa ngamdana ba phajinduna thamrasi asomna haukibana mathangi numitki numitangda makhoi ahom mafam aduda laklei mafam aduda lembina hi kappa makhol tarai maruda lembina ton amadi tanubu hananaba kanna honari adubu amaiba luangna makhoi anibu ngak senkhibana upai leitre matuda lembina he amaiba nang aigi lambida ayat papirakanu natrabadi nangsu afaba oiroi hera nangumba karisu leitaba thawaya mana he phai nang ngasidi amaiba luang kanano haibase masak khangalage asumna yam akanba mongda lembiga luanga khanari masidagi luangna lembibu asum laksillatuna lembigi thawai miren ado kairelgi safu masa amata leiwa kaya sonduna lang angubuna taret lak jelaga mafam marudagi henpang ngamdanaba lai khuremlaga kurigi khuzai amata hapjinduna phajinduna thamki asumna ngasaidagi lembina kaptuna liriba wari ado tarba matung kairelna adudi nangna panba mateng asi luangna nangonda pirakpa saibi chaithing adu ngathokpa asira maruda lembina mani maibna aigi mateng pangbiduna aigi ningba se thunghanbiyo asumna yanaraba matung matam khara haukraba matungni numidangi matamda tanu nungaina tumli magi nakanda mi ama tumbagumna mopak ado kuthari tanuna sukliba phajub adusu asum makhada singthakhrei aduga thungnaw ado takna hangdur'i aduga ayingba nuksit silai tanu ingladuna magi phajub ado mar'i adubu phangdri mahak mikap thoraklei aduga phajub to jinglai maruda magi matungda kanagumba ama tumbadongna tawrai maruda mahak yamna kina onthorakpadadi lembina akiba saktam amaga lunana tumduna leiribado urakhi madu urubada tanu kanna lauraga phamungdagi tarakli aduga phuk hawalaga thong ato hangana ba honari adubu ngamdrei mapalomdagi pona pansinuna leiramli thongnaw adusu matumta thingjanjakhrai tanu yamna kina mama mapabu kauduna aibu amukta kanbiu thongsa amukta hango haina kanna lauri adubu mana kanna lauri bato kanasu tadrei khonjel pumba lembi na phajin khri lembi akiba saktam ado phajin khiduna ningthi rabi lembi ke saktam ado onthorok lei maduda lembi na ngasidi nangbu kanbina ba kanasu leraroi asi hairaga kanna pena lokli maruda tanuna lembi ailale aiba mukta kanbiyo ailale maruda lembi do noktuna tanugi manakta asum sangsilai lao tanu kedorage aiga leminaba yamna pangkhibadaine lao asumna hainaringai khanghauti tanugi matungdagi phi amana tanugi mang aduda krak taksilakli tanugi mamangdana lembi do kanna nokli asumna phi aduna asum laksilakpana tanu do adumak thawai thaki somda tondu mikap thoraktei aduda mahakna kaino aigi mangdubo hayengmak mamagi manakta chataba yatre asupna khallaga tumthaki mathangi nongan bata ton mamanaba tanu leitabagi paw taki masidagi mahaksu magi mathau mangam jawba chakhi maram masina ton do luwangi manakta chatpa ngamdrei hayeng oina chatlage khandun leikhi asumna haukhibana numidangi matam jawraklei amaiba luwangdu
मीगी लाई अमा खोइरमलुरगा मयुमदा हलकली असुम लापदा लुवांगी मतुंगदा कनागुंबा अमा लापगी सनिल फंखी लुवांग चलिबदु सब लेपलगा लैवा सोलगा ममाइदा अहुमलक नांथजै अदुगा अमुक चटपा हौरी खंगहौदे ममांगदा महागना लेंबी फाजिनबदा सिजिनखिबा कोरीगी खुजाई मचा अदो लुवांगी ममांग मक्तदा खंगदंग लंथोरक्तुना उरु उरु लेदुना तादुना लेबदो उरे मदु उबदा लुवांग लाइरोन कया सोनबा हौरई लेंबिदु निंगमदना सिखिबा मतम कोइना फाजिनदुना थमलुबना मरम ओइरगा लेंबिगी थवाय असे हेना मपांगन कनबा ओइरे लुवांगना सोलिबा लेवासिंग अदो करिसु कनाद्रि लेंबिना हे अमाइबा आइकी मायोक्ता लाकबा मी लाई मता आइना लेमा थारोई आसी हाइरदुना कन्ना कन्ना नोकली लुवांग यारारोई खनबतगी फमथरगा लेवा सोनबा अमुक हौरई तंजा अदुदा सुकना मुरबा बुट अहुम थोरकली अदुगा लुवांगना बुट अहुम अदुदा थवाई असिबु थिंगु हायमलगा मयुम तमना कन्ना सेनखी असुमना मयुम यौनबा कन्ना सेली सोमदना बुट अहुम अदो लेंबिना नमसिनबा होनबदा अवाबा अमा ओइरी बुट अहुम अदुना लेंबिबु असुम लाक्सिलकली तंजा अदुदा थवाई मयाम अमा लाक्तुना लेंबिगी मतेंग पांगले असुमना थवाई सिंग अदुगा बुट अहुम अदुगा लंबाना हौरी तंजा अदुदा हौदुंग चिकनबा हुई कप्प खोंबा सा संसिंगना संगोलदा ग्रोंग ग्रोंग काउबा असिगुंबा मखोन तरकले लुवांग मागी युमगी थोंगाल जौदुना थोंगाल अदु संगी हेक तौबगा कनागुंबा अमना खुरोक थांजिललकपदगी लैमाइदा उपसिनदुना तुरी लुवांग वाना सैना खांगलिंगै सुकना ममलबा मफम अमदा सोरो सोरो लाक्तुना सिंगसिनखी मसेकी मतुंग मथंगी नोंगाले तोन लुवांग होइदा लाकली लुवांग होइगी थोंगालदा मयाम कोइसिललगा यिंगरी मरुदा तोनसु करिनो हाइदुना संगसिललगा यिंगलुबददी अमाइबा लुवांग दो खुंनांग मसा अमदा असीबा हक्चांग ओइना यालगा लैरमखी मसिदगी तोन कीबा असुम असुम हेलकले असुमना हौखिबना नुमिदांगी मतमनी तोन यु यामना ngauraga lambida halakli matamdo नुमिदांगी पुंग 13 ताबना लंबी अदुदा कनासु चत्रि असुमना तोन असुम लाकपदा लेंबिदो मंगोंदगी हेंगना परप्रप चतखी मरुदा तोना हे कनानो आइगी मांगदा परप्रप हेंगलगा चतखिदो अयोंदगी हेंगलगा कनामतना चतप यारोय असुमना लाउरबदा मांगा चलंबा फिंगोक सेटपी नुपी अदो सब लेप्तुना लैरी तोन परप्रप संगसिलगा कनानो हंगलुबदा लेंबिदो अकीबा सक्तम अमगा लोइनना तोंदा येंथोरकपददी तोंदो mana lakhiba lambi adomda turoi ngaroi kanna cheli maduda ton warduna ngahak leplaga leiringai tunglomdagi khut amana lengjumda pairak aga dhaton yamna warabo haina hanglai maduda tona tapna leithoraklaga jinglakpadadi ihingna hingsarbi akiba saktam ama oiramba duda ton kanna lauraga songthui masidagi lembina tondo लेकाई की पुखरी अदुदा पूरगा लंगथरई मसदगी तोन इराक नरी मतवदु उबता लेंबी कन्न कन्न नोकलमी असुमना तोंदो इराक नदुना सीरे लेंबी पेन पेना नोकचरी असुमना हौखिबना मथंगी नुमिकी नुमिदांगनी लेंबी केरेलगी मनाक्ता लाक्तुना माबु मथौ मंगम पांगथोकपिरो लैरमलेंदा थाबिरो हाइजरकले मसदगी केरेल लेंबी की लेकाई लाक्तुना लेंबी की फुमफम अदुदा लाक्तुना लेंबी की हक्चांग पोलाक अदो पुदुना मथौ मंगम पांगथोखरे मसिदगी लेकाई अदुदा तमनबा मिसिमिना अकीबा पुनमक लोइना फखरे अदुगा लेंबीसु लारिबाक्ता यौदुना शांति फंगद्रबा महाकी थवाय अदो शांति फंगखी वारियासी मतांग ngasiदा लोइजरी वारियासिदा सोखिब लांखिबा वाहिवता खिबिक ताबिरिबसिंगना पुक्चल चाउना ngakpigani मयाम बरोइबदा अमुक्का हन्ना खोइरुमजरी।